Lah, lah, ya. Alah. Nah, berarti ko standar, eh. Caliak buka peci awak. Nah, masih banyak tu sudah. Berarti ko pakai ko yo. Limo, limo. Ini nampak tadi. Limo, ma limo. Nah, silakan buka. Nah, kono standar pondok ya. Nah, standar pondok. Aku tambah sedikit boleh. Lurus, lurus, lurus. Jangan pakai tu ya. Kalau mengambang ah. Oh, ah, boleh rapi. Mari limo lai, limo lai. Buka, buka, buka. Buka, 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 taruih buka. Capek, capek, limo lai, capek. Buka, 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 buka. Mana standar pondok? Ah, ko, cak. Oh, lista. Jan dakek lah ni. Oh, sini ada, Pak. Ini, ya. Ini panjang-panjang lah. Oh, tak apa. Oke, sini, ya. Belakang. Nah. Oh. Rapi lah, rapi. Nah, kalau panjang lah. Ya. Nah, oh, ke. Ya, sini. Panjang ya. Belakang, belakang, ya. Nah. Oh. Ya. Malah sini. Nah. Buka, buka besi, wah. Nah, oh. Suduiknyo lah panjang apo kayak? Tapi yang kayak? Masih berapa kah? Kang, kang. Ayo, saya sambung mana? Nah. Nah, tuh. Tarik, tarik, maka capek sikit. Nah, yang berusi ko, berusi kuku ko. Mana tu? Nah, yang berusi ko dulu, ko malah berusi. Berusi bubar. Limo, limo. Saya rambuik awak, buka, buka, buka. Main standar pondok. Nah, kalau ini standar pondok, tapi lah panjang sedikit ya. Oh. Mas, standar pondok dah. Kalau panjang kok ya, betul ya. Oh. Bukan lah sampai belum masuk, Pak. Baru tahu, Pak. Oh. Geser, geser lah, geser lah. Oh. Oh, lihat lah, mandok-mandok juga. Pasti piti juga kena. Yo, eh. Oke. Panggil lah, Cak. Tapi di ateh ni tak tahu pakai. Dia pakai ya. Belakang, eh. Belakang, eh. Abil, mana siapa dah lu lain? Abel, lalu lah, Bel. Abel, lalu lah. Lalu dah lah. Lalu lah, lalu lah. Sini dulu. Kau rapi lah, tapi kau alun, Pak. Rapi ya? Eh, sudahlah, sampai ke depan lah. Bisa lah, sampai lah. Kenyang, Bang. Kenyang, Bang. Ah, macam. Tarik, tarik. Tarik, tarik, ke satu, cepat. Dia yang tukang ambil sarapan. Tarik. Tarik. Kam, kam, cek. Namanya standar pondok. Ah, apa yang standar pondok? Ah, itu. Ini aku tapi masih banyak. Oh. iyolah. Kok masih siko pecik lah. Ya, yo, nak. Kok nampak mati siko pecik. Inyak dulu. Iyolah. Tibo bikin ko, ha. Sudah tu bikin yo. Jam dah lah tu. Tik-tak waktu apo nak. Di ma ko nonton ko? Di ma lah, Kak? YouTube. YouTube. YouTube iyo. Dulu nonton ni. Cek lah kami sampai dia, guys, ah. Ah, jangan lupa tap-tap layarnya ya, guys. Tap-tap layar. TikTok dong, kan. Ko rapi lah. Ko siko peci guys lah. Iyo bah, peci garis lah. Lo mah bot. Durian sini ko, baru panjang ko. Durian ko ya. Hobi yang buik eh, botak mana tu. Ambil sapan eh. Ambil sapan eh. Dari mana? Sapan mana? Oh, ya Allah. Uban buat. Nah, dua, tadi limo, limo, cepat, cepat. Ini stand ka lampu awak. Eh, sesial ya. Iyo, iyo, main iyo, tulang tu main iyo. Setak dia lah. Setak dia lah. Guntiang ko. Ano, Han, tagak sana. Oh, cek mana lagi? Eh, lagi, lagi, eh. Tagak, Tuan. Memang tagak tu, monggo. Itu dah lah. Hah? Salah lah. Standar pondok, tapi kalau panjang. Ah. Eh, ambiak sarapan lah, ambiak sarapan lah, ambiak sarapan lah, Pek. Selamat datang. Kalau panjang lo, potong lo ya, makan ya. Limo, limo, cepet. Limo, limo. Nyo standar kawan awak, bahas standar pondok. Balik, balik. Silakan. Parlan, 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 Parlan. Terus, terus, terus. Parlan. Terus, terus. Nah, buka, buka, peci awak, buka. Ambiak sarapan lai, Pek. Ambiak sarapan. Cek tangan. Boleh, ya. Lengket-lengket tangan kiri kah? Ini lanai. Tagak-tagak kapalo kah? Nyo kalau urang biaso model tu, peci siko. Nyo nampak ni. Tunggu di sana, bro. Urang bungo model ko nah. Suka rezeki ko. Rambiak batang ko. Suka sawah jadi apa? Siapa lo? Alek, alek kurang banyak ko, alek pangkeh. Deh. Eh, lah sudah, ambiak sudah, langsung aja, lah, lah. Kita. Tarik deh, Bang. Bil. Ah, bolang. Bolang botak mah. Oi. Ai, Aldi. Singin Aldi nampak yo. Halo, guys. Nampak, nampak. Iya. Oi, Aldi. Sini langsung kau. Eh, iyo. Duh. 18.000 penonton, anjir. Iyo. 18.000. Hah. Eh, detik tu ini. Penonton satu ni, oh, ni. Yalah, ni sarang. Eh, Miss Rapan lai. Eh. Bal. Jauah, lurus, Pak, lurus, Pak. Pakai hujan lah, Pak. Lah yang di YouTube teh nyo sekolah. Itu, kamu kan YouTube ah. Pertama. Mat, mana? FD, FD. Dah lamo siko salah. Live kan? Hah? Kamu saja. Selamat datang di live. Ingat untuk melindungi privasi Anda dan mematuhi pedoman komunikasi kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua jalek surang, eh? Surang, eh? Iyo. Yang maling ado dah. Ini aja, ini aja. Apo mau kita untuk sini, Kak? Ini nampak, oke. Nah, di situ arah tu, Kak. Panjang, panjang tu, jan talampau. Ini ya. Mari, Ki. Oh, ya. Sia yang main? Dua jam. Thank you, nah. Fahim. Yang di suduik tu, yang di suduik tu, beko nyo siap tu lai, Zul. Biaso sengke lai. Ini nampak ko. Terus, terus. Ko lah standar pondok. Jadi, latihan dulu lai. Ah, standar pondok lah. Boleh, Pak? Halo. Langsung ke ah. Ajar. Man. Makasih ya, Bang, sarannya, makasih. Dah lah, ini juga tegak, ini juga tegak, ini juga tegak, ini juga tegak. Lah, yang alah, suruh ambil bola. Biasa skor Rizky, ya, Rizky. Rizky, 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 tegak. Rizky, Rizky, tegak. Goblok. Eh, jangan potong lah, Bang. Bang, jangan potong lah. Terus? This is me. Anjay, macam orang ya. Ngecek nak, ngecek. Menyala bangku. Ya, Bang, di sini santrinya harus wajib rapi, Bang. Kan itu kan di zaman Nabi. Nah, sekarang kan udah beda zamannya, Bang. Zaman anak-anak sekarang. Ya gitulah. Ya, makasih ya, Bang, atas responnya atau atas gitulah. Semoga sehat selalu ya, Bang. Amin. Sehatkan kita. Amin. Orang mana ya, Bang? Ini abang ni orang mana ya, Bang? Eh, siapa? Model ko anu ko, kalau Roblox ko, bisa jadi banyak. Sudah, guys, sudah, guys. Bang. Alah. Pai lah, nak. Ini lah. Tentu ada rumah. Kalau lari mana? Yang di sebelah. Ini sampah. Dia masuk aja. Tahu aja lah. Ah, jangan lupa tap-tap layarnya, Bang. Ah, kasih gift ya. Gift paus, paus. Harimau, harimau. Ijul mari ni, tu aku hilang, Ijul. Mana hilang, eh? Apa lagi? Left, left. Saya jadi left. Putra Intan ko. Nah, jangan lupa tap-tap layarnya, Mas. Nah, komen, komen. Jan suka jelek. Kalau rapi, iko pendek. Sabarlah, rapi. Langsung nonton lah. Hah? Langsung hilang. Kau 31 minit. Iya. Cerita Talking Tom. Ko, komen lah boleh. Abang? Oh iyo. Cek dulu, cek muko sini tu. Kau ka besi, Bang, ah? Ambiak sini, ya. Oh, rapi, tapi Cilik-cilik Sergio dengan cicingak ya, Bil. Sergio, Bil. Kamari. Dengan cicingak ya, dah, tu kan. Nan takah tu jadi cicingak dah. Dia bajan. Sabal tu lah dah. Alah. Habib. Zona. Zona lah kakak di sini. Kama, kama. Di atasnya dah, di sini dah. Kama. Ya dah. Semoga kelak kita semua dipertemukan di surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Situ lah duduk ah, kama kalian ngok. Eh. Katigo, katigo ni. Kama, Farel? Colak dah, Pet. Ah, mah. Colak. Muko e, muko e, siapa? Colak lah. Lah, Farel lo. Alah lah. Pastilah kau. Iyo. Colak ya. Alah, anu lah. Anjay. Situ tagak ah, situ tagak ah, deh. Sediakan pangkas ustaz, ya. Sediakan pangkas ustaz. Ayo, di bawah lemari si Abdel, si Abdel. Nanti nak megang ni celak tu. Situ tagak. Situ tagak. Eh. Barangkali Anak A, A, E. Anak A, A. A, A. Seje. Anak A, Isa, E. Eh, kama. Hei, bye, banyak. Eh, urang di situ depan, ah. Tagak ujuang depan, ujuang depan, ah. Lihat, ini sarapan. Tagak ujuang depan. Tagak ujuang depan. Capek, capek, capek. Weh, capek lah, situ tagak, situ tagak, situ tagak, situ tagak. Tigo, tigo. Eh, tigo kali ni, aneh. Weh, tagak lah, capek lah, sia. Adil lah. Capek lah tagak tu, ah. Ndak awak tungguan doh. Hei, alah. Dia marah. Akbar, bilo lah awak? Baru ka tigo baru, ah. Tadi bilo lah, ah. Iko baru ka tigo baru, ah. Ambo kalau indak, dia mau tidur deh. Turun lah gua. Kalau bisa, sediakan pangkas. Perjanjian ni lari, Cak. Oh, ayo ada lihat, ah. Live, live ni. Lihat lah, ada komen-komen lagi. Susah, sesuai lah dengan susah tu ya. Satu urang ni lah anu ya. Pi, tegak tu ah. Pelapis. Rahasia, rahasia, apa rahasia? Alah, Dul. Yuki dengan tampaknya keluar. Dengan tampaknya. Azim dengan gantengnya. Cerita Talking Tom. Bang, harus pai. 37 menit ah. Sebulan sakali murid wajib pangkas rambuik dengan konsep yang susah sesuai oleh. Lagi lah. Lagi. Alah, baik, bro. Main, kau main, main lah, main lah. Dek anak MTQ. Kamari. Iya. Iya. Jam lah, jam lah. Dan. Awak lah gonggo. Rasya, kalau panjang kok Rasya. Oke, ya. Kon, kon, kon. Zona lah, zona. Di lah, bro. Kamu sia? Mano bilak-bilak lo? Bilak lo. Colok habis. Colok habis. Nampak habis colok, eh? Dia colok kan? Yang ayo. Colok habis. Colok tak? Habis. Mak, arah sini, nah. Ah, colok lebih tu masuk. Di pesantren. Ya. Lupa kapan. Eh, sapan lah. Eh, sapan. Awak tagak. Baru dia. Suwe. Iya, bilang lah. Baru sepuluh bang cewek lah. Bang sepuluh. Bang. Oh, nampak kamera tu, Ko. Kak Pici mah, Kak Pici mah. Kok lucu, Bang? Ih, Zaki. Zaki. Kamu tahu KPC sih, nah. Jawek deh, Bang. Terima kasih ya, Bang, atas responnya, oh, guys. Dibaleh deh, Bang. Bukannya saya bukan mengkritik, Pak Ustadz, tapi menurutku konsep dulu tuh nggak pas. Kan Abi aja suka dengan rambut-rambut yang rapi dan tertata aja. Nabi. Kalau suka kau harus lebih dulu. Kok, contohnya Gus Asmi atau entahlah namanya itu siapa, tapi saya salut penampilan Pak Ustadz rapi dan sebagai contoh. Abdul Effendi. Di sampiang lah, kakak. Jadi kau takajik kan, ah? Pak Ustadz, saya setuju dengan konsep rapi dan gresik, tapi bukan gitu, Pak Ustadz, cara binanya. Takajik kan? Ini konsep jadul. Ndak ado urang nonton. Ini konsep jadul. Kan Pak Ustadz, cara konsep jadul, jika ada yang panjang, mereka pasti mengikuti contoh. Sampai contoh yang Gus Asmi kita. Nah, tu kalau bisa, seandainya Pak Ustadz setiap bulan sekali, murid wajib pangkas rambut dengan konsep yang sesuai dengan aturan. Tu langsung ni sebelah, tu komen langsung ni, Kak. Makasih ya, Bang, sarannya, Bang. Sebenarnya bukan mengkritik ya, sebenarnya semoga kelak kita semua dipertemukan di surganya Allah. Amin, Bang. Oke. Ini siapa nih? Tinggi, tinggi, tinggi mana? Aku potong ya. Tanduk matu. Cek, cek. Kurang pilih ya. Kurang pilih mah ombak. Pakai kayak pakai ya. Rapi. Apa pakai ya? Tanduk tengok nah. Iyo, kalau buka peci, Bang. Kita buka-buka peci. Oh, pangkeh cincang ya. Nah. Nah, terus. Dani. Ulah panjang aja ya, ah. Nampak tinggi dah. Latihan berarti ya. Oh, dan nyiram duit terus mati mah. Oh, boleh mah muka-muka peci mana? Kalau taba, taba sinsul. Kalau taba, kalau taba dia lah. Ya, model ulah-ulahan. Kalau standar pondok. Yo, Pak, boleh tidak? Betul ya, Linggo? Baik, sudah selesai kita razia rambut santri. Mudah-mudahan untuk kedepannya seluruh santri bisa memakai rambut standar pondok, Pondok Pesantren Bustanul Yakin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ngantar.